Við erum hérna með hana Lilju og Gunnur. Þar að taka þátt í gamlárshlaupi IR eins og allir aðrir hérna í kringum okkur. Hvernig leggst hlaup í ykkur? Bara vel. Þú ert klædd upp í búning. Já, já. Hefur verið áður í búning? Já. Í nokkur mörg ár. Já. Hvað ertu búin að hlaupa oft? Mann það ekki alveg. Kannski svona. Eru til að segja 94? Nei, 94. Eitthvað svo leis. Nei, ekki alveg svo lengi. Það þú ert hókin af reynslu? Já. Þetta einn af elstu hlaupahópunum, held ég. Svona Fjölnis, hópunum er erlu. Já. Hann einn af elstu og hérna... Og veðrið leggst vel með bjóst alveg við jeljum og frosti og já. Bara fínt veður. Þú hefur oft áður? Já, eins og hún. Já, ok. Við erum svona frumkvölar í þessum hóp. Já, gaman því. Þannig að þið eru búin að hlaupa fjöldan allan að almenningshlaupum í gegnum árin, ég giska já. Já, við erum búin að gera það. Hvernig var síðasta ár hjá okkur svona, eða þetta ár sem að líða núna? Ég hleyp bara orðið hálft í Reykjavíkurmaraþoninu og gamla slaupið. Ég hætti í öðru keppnisslaupið, hleyp bara sjá. Komið skamtinn? Já. En þú? Ég tók, hérna, Reykjavíkurmaraþon hálft. Já. Og svo hef ég verið að hleypið Powerade hlaupum. Annars hefði ég ekki mikið verið að hleypa. En fjölnishópurinn er, eins og þið segja, hann er svona einna fyrstu hópunum sem hefur haldið út Magnús í þjálfun. Já. Er ekki alltaf góð stemning og mikill fjöldi sem er í þessum hóp? Jú, það búið að vera það. Og það þarf nú kannski svolítið að fara endurnýjast, við erum náttúrulega aðeins komin á aldur, sum hver. Þannig að þú ert að auglýsa eftir nýju fólki til að koma í hópinn. Já. Ég hef ekki hlaupið nokkur annað með hópnum í hlaup ein. Af því að tíminn sem hlaupa henta mér ekki, alveg. Hvað með næsta ár, eru þið allir það bara gera svipaðir að gera, reykja ykkur marður þú gamla slaup og bara njóta þess að hlaupa? Ekki spurning. Já, ég ætla að gera það. Hvað segir mér svona hlaupin, nú eruð búin að vera svo lengi í þessu, hvernig finnst ykkur svona, hvað gefur það ykkur svona í bara í lífinu og með heilsu og það saman? Bara andlega og líkalega er ég bara háð þessu, sko. Ég fer út í öllum öðrum ef hægt er. Já, og þrátt fyrir að þú setti ekki endilega fókusur á ykkur stór hlaup, að þá er hlaupið stór partur á lífinu. Ég hætt því. Ég bara skokka mér til heilsu. Já, skokkið er bara lífstíll hjá manni. Maður sleppur þess ekki. En hlaupið hérna eftir, það leggst vel í ykkur? Já. Mjög vel. Gangi ykkur vel. Já, takk.